Bon, mais je sais pas si vous pouvez voir ça. Ou entendre ça. Mais il pleut. En tabarouette. Hey, check ça ici, là. Fait que je tiens pour vous dire que la seule photo de la tente roulotte que vous allez voir aujourd'hui, c'est celle-là. On la montrera pas aujourd'hui, on va tout préparer ce qu'il faut, et on la packera là, à la dernière minute. Fait que là, le vent il change de bord, puis je suis en train de me faire mouiller, fait que je vais rentrer en dedans. Oups, t'as-tu vu l'éclair? Si tu checkes les plantes de mon voisin. Ouais, une chance qu'on n'est pas en camping. Bon, ou une chance que si t'es en camping, t'as une 12 pieds, hein. Fait que... oh, puis regarde, je peux pas zoomer, mais si tu vois le coffre gris en avant, là, ça, c'est le coffre pour mettre le rangement, vous allez capoter. Vraiment, vraiment belle. Fait que, aussitôt qu'il arrête de mouiller demain, là, je vais monter ça. Puis on repartira pas en camping demain, on va retarder d'une journée, on va y aller seulement lundi. Comme ça, ça va nous permettre aux enfants de récupérer. En parlant d'enfants, on va aller leur dire bonjour, OK? Papa, il fait une vidéo à Tipa et à Tima. Oups! Tu dis-tu allô à Tipa et Tima? Allô, Tima. Puis Tipa aussi? Allô, papa, Tima. Hi, Tracy. Hi. I just showed them how rainy it was outside. Oh, wow, look outside through the window. Look at our gazebo from the bedroom. Ouais. Là, je vais aller vous montrer Anderson. Did you say you were going to pick up the pizza? And then I called for a delivery pizza. Hi, Anderson. Tu dis-tu allô? Dis allô. Allô. Ça, c'est Gabriel avec l'effet de l'éthylénol. On se sent mieux, hein? Look at Sissy. Let's get closer. Ici? Can you say bye-bye, Tima? Bye-bye, Tipa. Envoie la main comme ça. Gabriel, regarde la caméra. Bye. OK. Bye. OK. On s'appelle ce soir.